Manipuri Wari Pambi Channel na tabiribo pumnamakpu amuhana taramna uksari matam khara hakchang ngamdabana wari sangna ina thagatpa ngamlodre ngasi amuk mayamni ngaihaktang pothanana bahaiduna anauba Manipuri wari masa amakhaktang puduna laksari wari masa sigi maming khumlakhidraba paukum wari masa sigi aibi mutum Ramani Devi wari masa se ngaihaktang taminarasi ayuk angan badadi nenedo thabak kaya sangde masagi ukil oibagi thabak to satnaba honabada ayuki sak makutna thonglambado phawba tengot amada khara haplaga samas amana kotlaga saboi sadaboi pung tare tabadagi yumdagi thokhibani sa de yurumna singbasu amata sade ngadi marak sai adusu yamna akhanaba ngakta oina sai numidangdi sangan charaga akhoi pumnamakpu lairik aurainaba kausili mangolda thariba phaksing aduda akhoi khudingmak paktha duna lairik pai akhoi mayamgi maraktuda nenesu akhoi bu lairik takna lairik adum pai sagai amata manadaba pareng oina lairiba yum ahum adugi sumang aduda pareng lairiba yum sing adugi ahal sing ado thabak tawba satkiba dukan phamba thokkiba hotel famkiba oza oiba satkiba tawnakhiduna ayuki matamdo amaga kaya punde angang akhoi mayamgidi nenena makokni mana haiba tawdaba yade lam khara henba yaurukpado khut tingthohanduna waset masa amana kanduna lalubadugi dandi phangba tai aikoina nenebu yamna ki yum ahum adugi aikoi angang sing adugi apunba neneni nenena paisa puthokuna koi mayam pulap asapot su laiduna pijai sahigi parikya loikhiba matam aduda aikoi mayam numidang wairamda mangolda nenega loinana punna phammi sangna thadokliba nenegi masamado aikoina nanduna sanai masamdo aduki matik moli nenedi masamado yamna section na thamjai masam pairubagi mana aikoibu itat-tatna hek sai nakutsingdo hamso hamdana ai samse pairabro samga loina kenduna toklarani thabal pharakpa matamda nenena makhol hauna isai nungsina sa wari makhal aikoida liduna tahalli karigumba kandasu liriba wari ado puning luman khiduna mitagi pita khibasu yawi nongma nenena usi angauba ama puraduna laki yamna luna nana thammi santhisegi upu amagi manungda amonba phi tharaduna section na yo sananaba seng hawai ising uhai mafam sana hapi nungtigi oina phising ado nungsada phogdo mana ukilgi thabak salamdai aduda usi angaubado walangna kuptuna thamlami nungthil halakpada thabak amata paidringaiduda usi dugi awala payeng silami nongma ikang khanghaudana usi amana nenegi usi angaubado siklambadagi thoktuna nare nenena phi angauba amonba amana section na yomlaga aibu kauraga hai bemsa doctor salusilao usi se doctor da yengdaba yadre nenegi matung induna awanglom sorok mapanda sala yengba doctor ama leibadugi manakta usi adubu puduna hobe tawraduna ibani satle nenebu ubada doctor aduna yamna masakhangna hangla syama kaidawa yawre ta doren aigi usi angaubu se naramale amukta yengbiu angaubu phina setna yomlaba usi ado lauthokladuna yenglubada masa yamna sokle doctor na khulai thaduna phana kuina yenglaba matungda hai syama yaroibo inglaroi masa yamna sokle hainaringai chairaktuda usi ado adum mamit oisinkhre sor su lepkhre nenena mathwai nungaitana usi ado phina yomsillaga satlage hairamlaga akhoi animak usi ado puraduna adum halakle yum yaurakle pukhi mapalgi asom wang maduda ibani thangjo amasu puduna satle thangjo aduna laibak khara tawthoklaga usi ado tawthoklaba laibak tuda phumna nenena hai bemsa lai khara heklaga lala ton amada hablaga pura aina inkholdagi lai khara heklaga pukhi mapalda horiba lafu pambi adudagi laton masa ama thattuna
lay ado haptuna nene da piram laga lakle. Nene di usi ado phumkhib laibak mathaktuda lay yawbala to thamlaga hayawi. Aina di nang bunungsi na yoksage haiduna porakhibani nang di satkre lay ase nafam da katlabani nungay na layruro ko. Noong manini di nene do amathai inung nungay tana uy. Ako'y angang mayam na numidang wairam manakta phambado wariga amata libi khidre isaiga so amata sak khidre. Ako'y mayam su yum da tumin sangnare. Numidang babaga imaga dukandagi halaglaga sa isang sari ngayduda imana hay. Nene do ngasi di ngan na tumkhre ne. Nene do waga amata ngangde tumin na dumlay ay nakumi. Magi usi angaw do sikibagi oirini imana nukna duna hay. Matam khara haujin kre parikha haidokuna mahay iskul kanaba haurakle. Suti manunggum haitup suduna saba sanaduna matam lenthok payaraktre. Ninesu mathaw yamna sili. Suti numit natragadi numidang natana aikoy mayam phaminabaga sangde. Ningthamtha khara sanglakpadauna mera tha na haujin khara hiyangaigi yausilakpadugi khara ingba matam yaurakle. Nene na thaba sanari pambi sing pareng na ina sumangaduda laijabi thaduna phajarakpa matamni. Khara sangalakpa napi singado nene na thanggol ama paiduna sangsap manana kak-i. Yengbada asangba pirangji gumnadum fazay. Tasengbadi nene na pisuba matamda ising saira duna masuta na pisingado suna nabagi damakta na pisingado sang manana kaktuna thambani hay. Sakrikan ba nenegi saray inbada aikoy supanayam na khangjahawi. Lai khurambagi sem saba hayruk semba pisuba purit lon ba na singba pumnamak aikoy na nenegi matung inaduna tamhuba ngaktani. Noongma nene do magi ukilgi thabak salubadagi nungthil halakpo atamaduda haraw na sanglai. Magi kainitik hondagi mamang aduda fajaraba tenawa ama polang amada hapladuna thawjilai. Gari ado sangoyda insilaklaga mapiga hongdoktringayduda laurai. Angang sa law hay aina tenawa ama layrai yengu law ne. Aikoy mayam na nenegi manakta sensili Mangol da tenawa do thamlaga sirigi thaktu da phamladuna aikoy mayam da hay. Maming kari thon sige nakoy mayam khallu. Aikoy mayam amana hay amana amamuk hay. Chawba maina Radhika Tombi Malti. Sangbana bi thola sira nene na aikoy da hangi. Nene yari aduna dum fazay. Aikoy na haraw na kummi tenawa do lakpagi haraw waduda nene na aikoy mayam gi singzu bora kanghu mayam amalay. Aina sa angang bado taxi amada loloy. Likli gi glass tu da sangang do hayraga nene galoy na layrakliba bora kanghu singzu ado aikoy mayam punna saminay. Nene na hay hawdok naga sahan bayaba nate ko nakoy mayam na senagadabani nungtigi pali punagadabani ko aikoy gi mangol asida loy na makpunna layrik pagadabani. Nakoy mayam gi layrik paabagi makhol aduda tenawa se marol thoklakadawribani. Aikoy mayam na haraw bana ngakhi nenegi tumin layruraba saktam momon nongla i. Anawba wari mayam amasu nene na nahawna na liduna aikoy butahalli. Thabal gi mangalda mahusagum anawba isay kaya saktuna su tahalli. Asang ba masamado aikoy na nanduna sanabada kengani ko hayduna sayrakkidre. Nene na wari liringay maraktuda sangbana bina khongla i. Te. Sangbana binangbu wari sita bahay bro. Nungay bro. Nene na nukla duna ngangi. Aikoy gi mangolda sangbana bigeloy na raduna anaw ba asa mayam na thalaba aikoy angang mayam na layrang laykal su na sat palakon gumli. Ayuk ngan na hawraduna sangbana bigi akla maya duda koysiladuna layrik awrayri. Numidang suado mangay inga ni khangde kangsika ni khangde. Sangbana bigi manakta magi konjel marak taraduna nungay na layrik pari. Nene na sanggomda kopi hapsinduna layrik pawada uidana na ba aikoy kuding magpukhar pitha i. Lamhenduna ibungo na tumna na bahona bado nene na mana hek layduna tumba hawdo i.
Nene tani aikoina ki khiba ma tani aikoigi awatpa kayagi haifam oi khiba aikoigi harau nungai bagi pau tamphamsu mahakni sangbanabi makhongda piklaba yoling ama thanglambado nene na lokthokre mirol khangbasu haurakle mamingta kaubada paukhum piba hairakle lairiba ingkhol ahum madugi nongpok thangba sarukta pokri ani lai nga su marang kaina lai uhai wahai makhal marang kaina hawi sumang ahum mado sitna na loina maklai mera thadagi di sumang ahum maktuda mera thongmai thanduna wagi matol ahum maduda thongmai pareng thanduna laibado yengbada yamna fazai atopa misingna sangbaga hangoirap taunai sangbanabi na haipal laipal sing aduda amada amuk pai usa amada amuk tong maning tamna sanazai akhoi mayam na itat tattana kawi nene na su kawi sangbanabi kadai delai asa pochara ro nene gi makhol ta bada sangbanabi thintadana paira i nene gi makhutta tongladuna nene gi khubak ta thamliba hawai tharak to sarai akhoi angang mayam lekai daga sanaba saning khidre sangbanabi bu sangbagi pali ado amamam da pirabasu akhoi pumnamakki apunba ithau gumlami sangbanabi gi akoi bada akhoi angang mayam gi lairik papham asapot safam oirare akhoi angang singda natana yum duda lairiba ahal singado pulap pulare ningtham gi ayingba ayuktuda awang longgi baji hanna makutta asaba sa glass ama pairaga sumangda thariba mora amada phamlaga nungsa yaina sangbanabi bu yengladuna hai taredana nangbuni hainaribase lamhen ganuko marum o uko te sangbanabi na paukhum pirai waksingi ayingba maraktuda nene na maipu ama hauraga numidangi sangan saraba matungda mangolda ikoi na akhoi mayam lairik pai marakta maipu aduda lauriba kaukha alu hawai tharak nene na hek akhoi pumnamakta yeli sangbanabi gisu hawai tharak atekpado saruk thungi sana lairik pari ngai duda nene na hai hayengdi sutini ai sinjamaida imanabi luhongbagi potpang thiluni numidang ado nakhoi loinamak nangi sa ising saruksing akhoi mangolda porau nene na nga hauna thongbige hayeng ayukki nakhoi mayam gi sana na bangarian su khakpige yongchaka aluga su iron bige do nongalaga suti oiringai duda sangbanabi bu sena na akhoi mayam thabak tawi nungthilda nene na potpang thinba sinjamaida satkre numidangi nene gi nga thongbagi wakhal aduda makha tana akhoi mayam sangbanabi gi wakhalga ngaya kauthok yum gi ahal sing duda hai ngasi disa ngana thongbiu nene halaglaga nga thonglani numidangda mangolda sak thanglugadawribani ironba amasu yaugani hai aduga hayengi ngarel su khakpini hairami mayam pumnamak loina haraunai nene na nga thongba haukrabajatni karamnabu thonglibano khangde tilhau thakte sanam su thakte maroi napakpi mara sing haribop maru marang khara padigom loire nene gi nga thongbagi masal haibabu haubadi mayak sengna haukraba sangbanabi pumnamakki pothanafam oibido pumnamakki saktam purakpi wakhalgi aruba iselgi tungnafam oibido ingkhol sing adugi akoibada hauriba upal sing aduda maning tamna masa khap tuna paiduna sanari ngasidi kanasu mabu hanna kauruba taurudri marakta khonglai mahak lairi khangnaba ingkhol adugi makha thangbada lairiba lairaktugi tainaba lairak takhatpaduda sang manana hauriba kaubilia pambi pareng sing adugi masa tamna sangbanabi paiduna sananingli asengba nungsituda paiduna nungaina sanari maning tamna school gi setnaba firol sing suraga paurambado lausinba chatpada akoibada sangbanabi bu udraduna aina kawi sangbanabi te awangba kaubilia matondagi khumlai sangbanabi na lao paitharao nangna tonglido lamankhre nene laklabadi nangbu lamna paitholi haiduna sairarani aina kauba taraduna inak tamna paitharai
ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯀꯧꯕꯤꯂꯤꯌꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯂꯩꯊꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯗꯔꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤ, ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯏ ꯇꯩꯔꯕꯤ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯒꯤ ꯏꯃꯥꯝꯆꯥꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯩ꯫ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯁ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯅꯦꯅꯦ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯂꯩꯄꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯨꯍꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯗ꯭ꯔꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯌꯥꯎꯏ ꯀꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯅꯥꯎꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯃꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦꯗꯤ ꯃꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯁꯥꯒꯨꯝꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯦꯅꯦ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ"꯫ ꯏꯃꯥꯝꯆꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯄꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯧꯕꯤꯂꯤꯌꯥ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯀꯣꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤꯕꯨ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ꯫ ꯅꯦꯅꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯕꯦꯝꯆꯥ, ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯀ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯨꯕꯤꯒꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯥꯎ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯣ ꯉꯥ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤꯗꯤ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤ, ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤ"꯫ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ꯫